Anto, bisando esei mesora, mi ke bisa tambe ku en bèrdat e funshon di gezaghebber ta bira unu mas pisá. E ta bai haña mas responsabilidat pasobra e sí komo esun ku ta, laga mi yam'é, ku mester mantené òrdu etsetera etsetera aki i kuida bon gobernashon aki na Boneiru pa nos, e sí ta haña e parti di e responsabilidat di e RVJ tòg ta bin èkstra riba loke e tin kaba. Sorry. Mi ta kere tambe ku nos tin ku bai wak den futuro, esei tambe ta algu ku nos a papia durante di nos reunion ultimo na Hulanda, lo mester wak tambe ora ei kiko ta bai bira profielschets pa un gezaghebber na Boneiru. Ku e funshon nobo aki, ku e tareanan nobo aki, mi ta kere ku ta na su lugá pa pone un profielschets ku tòg ta eksigí un tiki mas peso komo bagage, konosementu, abilidat i kapasidat ku tabata te kaso te ku awor, pasobra ku e funshon ta bai bira hopi mas pisá i mi ta kere bo no por, e no ta hustu, e no ta humano pa bo duna un hende ku no tin sufisiente kapasidat i abilidat etsetera etsetera pa karga ku un tarea nobo manera ku e ta wòrdu pintá na e momentunan aki pa e momentu ku esei bai aden. No ta e kaso ainda, dus no ta asina ku òktober òf yanüari e kos ta kambia mesora, pero en bèrdat si yanüari nos, nee, òktober nos ta haña un tèknische briefing akinanan kon leu nan ta, nan ta verwagt na Hulanda ku pa òktober tin e promé draft praktikamente kla. Nan lo bini Boneiru pa nos eigenlijk skucha kiko ku kiko ku kiko tur a wòrdu kambiá, anto pa nos mira si ainda nos por duna nos aporte na sierto partinan.